Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad ibni Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Pemirsa Nabawi TV dimanapun antum berada. Alhamdulillah di sore hari yang penuh berkah ini kita kembali dipertemukan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam program Ramadan Terbaikku kerjasama antara Departemen Tarbiyah wa Dakwah Rabita Alawiyah dengan channel Nabawi TV. Mudah-mudahan pertemuan kita kali ini dan kajian yang akan kita bahas bisa membawa keberkahan bagi kita. Amin ya rabbal alamin. Adapun tema yang akan kita angkat dan kita bahas pada sore hari ini adalah mengenai etika dan hukum bercanda di dalam Islam. Pemirsa Nabawi TV yang dirahmati Allah, kalau kita berbicara tentang etika pasti kita akan merujuk kepada orang yang etikanya itu kita panuti dan kita ikuti yaitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kalau berbicara tentang etika bercanda maka kita akan melihat bagaimana kehidupan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang begitu serius yang begitu berat tanggung jawabnya namun kehidupan berat yang beliau jalani ini tidak kosong dari yang namanya gurauan dan candaan dalam kesaharian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan juga kita tahu bahwasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hidup di tengah-tengah para sahabat beliau yang di antara mereka itu sebagian ada yang memiliki karakter yang tegas, lagi seriusan orangnya. Yang di antara mereka adalah Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu taala anhu. Kita tahu betapa beliau itu orang yang tegas, orang yang bawaannya itu selalu serius sehingga beliau menjadi sosok yang begitu disegani. Tapi di sisi lain ada juga sahabat-sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang senang bercanda dan suka bergurau dan menyikapi karakter yang berbeda dari dua sahabat Nabi ini. Nabi sallallahu alaihi wasallam melegalkan dan tidak mencela sikap yang bertolak belakang ini. Baik yang tegas, yang serius ataupun yang suka bercanda namun tentu dengan batasan-batasan yang masih bisa ditoleransi oleh syariat Islam. Oleh sebab itu, dalam pertemuan kali ini kita akan membahas mengenai etika dalam bercanda dan batasan-batasannya di dalam Islam. Kalau kita melihat bagaimana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menjalani kehidupannya di tengah-tengah sahabat, maka kita akan temukan beberapa riwayat yang di situ menunjukkan bahwa beliau juga kadangkala melakukan yang namanya aktivitas bercanda atau bergurau dengan sebagian sahabatnya. Kita tahu Rasulullah SAW sebagaimana yang tadi kita telah singgung di awal. Orang yang paling berat tanggung jawabnya. Orang yang paling berat beban hidupnya. Karena beliau bertanggung jawab untuk membimbing umat menuju surga Allah Subhanahu Wa Taala untuk membimbing umat beriman kepada Allah. Tapi beliau yang memiliki beban hidup yang berat itu tidak menghalangi beliau untuk murah senyum kepada orang yang beliau temui dan untuk mencandai mereka di berbagai momen dan kesempatan. Di antara salah satu riwayat yang menegaskan tentang canda dan gurauan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebagaimana yang diriwayatkan oleh sahabat beliau Anas bin Malik radhiyallahu ta'ala anhu dan ini diriwayatkan oleh Al Imam Tirmidzi dalam kitab Syama'ilnya dengan sanad yang sahih bahwasanya Anas bin Malik pernah berkata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah mencandaiku dengan memanggilku dengan sebutan ya zal wahai anak yang memiliki dua telinga dan tentu kita semua tahu bahawa semua orang pasti memiliki dua telinga. Tapi tujuan Nabi SAW Memanggil Anas bin Malik Dengan panggilan tersebut Untuk mencandai Dan bergulau dengan Anas bin Malik radhiyallahu ta'ala anhu Di kesempatan lain Pernah ada seorang laki-laki Yang datang kepada Rasulullah SAW Lalu meminta kepada Rasulullah SAW Agar memberikannya hewan tunggangan untuk menyampaikan ia ke tempat yang ingin ia tuju. Lalu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berkata kepada laki-laki ini, "Inni hamiluka ala waladin naqah." Sungguh aku akan mengangkut engkau di atas pundak anak dari onta betina. Laki-laki ini yang mendengar sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan jawaban dari beliau, kemudian berkomentar seraya berkata, Ya Rasulullah Ma asna bi Wahai Rasulullah Apa yang bisa aku lakukan dengan Anak dari onta betina Anak dari onta betina Tidak bisa ditunggangi wahai Rasulullah Karena usianya yang masih kecil Lalu Nabi SAW bersabda Seraya menegaskan Wahal talidul ibilu Wahal talidul ibila illa nuk Bukankah setiap onta dewasa Juga dilahirkan oleh onta betina Itulah salah satu gambaran dari bercandanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dalam riwayat lain disebutkan bahwasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memiliki seorang yang sangat beliau cintai yang bernama Zahir bin Haram. Zahir ini adalah orang yang tinggalnya di pedalaman atau yang lebih kita kenal dengan sebutan orang Badui. Beliau ini dicintai oleh Rasulullah dan dia pun mencintai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Suatu hari ketika Zahir sedang berada di pasar, tiba-tiba Nabi sallallahu alaihi wasallam mendatangi Zahir dari belakang, kemudian merangkul Zahir dengan erat. Zahir yang merasa bahwa ada orang yang merangkulnya dari belakang dan tidak mengetahui siapa yang merangkul tersebut, ia pun kemudian berkata Man hadza siapa ini Arsilni lepaskan aku jangan engkau rangkul aku setelah ia menoleh ke belakang dan taulah ia bahwa yang merangkul itu adalah orang yang ia cintai orang yang sangat beliau rindukan yaitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam maka ia pun tidak ingin melepaskan pelukan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Bahkan ia gosok-gosokkan punggungnya ke dada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk mengambil keberkahan yang ada pada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Di momen ini kemudian Nabi sallallahu alaihi wasallam mulai mencandainya. Mulai bergurau dengan zahir tersebut. Kata Rasulullah SAW di tengah pasar, Man yashtari hadal abad. Siapa yang ingin memberi hamba ini? Padahal zahir statusnya bukan sebagai hamba sahaya. Namun Nabi SAW memainkan kata yang seakan kesannya itu bahawa beliau ingin menjual hamba sahaya milik beliau. Namun yang beliau maksud adalah hamba di sini adalah hamba Allah. Begitulah gurauan Nabi menggunakan kalimat-kalimat yang memiliki dua kemungkinan makna. Tapi beliau kalau bercanda tidak pernah mengucapkan kalimat-kalimat yang mengandung unsur kebohongan. Jadi Nabi berkata kepada orang-orang yang berada di pasar, "Man yashtari hadzal abad?" Siapa yang mau membeli hamba ini? Maka zahir yang mengetahui dan tahu diri, beliau berkata kepada Rasulullah, "Ya Rasulullah, idan wallahi tajiduni kasidan." Wahai Rasulullah, kalau seandainya engkau ingin menjual aku sebagai hambamu, maka engkau akan dapati bahwa diriku ini adalah barang yang tidak dapat dijual dan tidak akan laku dijual. Kenapa demikian? Karena zahir ini memang adalah sosok yang memiliki fisik atau rupa yang tidak ganteng atau kalau kita ingin katakan beliau ini rupanya tidaklah baik atau buruk rupa. Afwanallahu wa iyyakum. Jadi ia berkata, orang sepertiku kalau dijual pasti tidak akan ada yang membeli karena mukaku yang buruk rupa. Maka Nabi SAW menghibur zahir dengan mengatakan bal anta indallahi rabihan. Bahkan engkau di sisi Allah wahai zahir adalah orang yang beruntung. Itu cara Nabi SAW menghibur sahabat-sahabatnya dengan sesekali mencandai mereka dan mengajak mereka bergurau. Jadi bergurau dalam keseharian dalam interaksi kita dengan sesama Itu memang dibutuhkan Untuk mencairkan suasana Dan untuk merilekan ketegangan Dalam perkumpulan dan majlis Yang sedang kita adakan Jadi kalimat terbaik Mengenai fungsi bercanda Dalam interaksi dengan sesama Adalah kalimat yang pernah diungkapkan Oleh seorang yang bijak Al-mizah kal-milih fit-ta'am Bercanda itu ibarat garam untuk makanan. Kalau dilakukan secara berlebihan, dia akan merusak rasa dan kalau tidak dilakukan sama sekali, dia pun akan merusak rasa. Jadi bercanda itu dibutuhkan dalam pergaulan sehari-hari, tapi tetap dengan batasan-batasan dan tidak dilakukan secara berlebihan. Alhamdulillah para pemirsa Nabawi TV. Tadi kita sudah menyebutkan beberapa contoh dari gurawan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam dan cara Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam ini kemudian diikuti oleh para sahabat-sahabat beliau. Para sahabat-sahabat Nabi adalah orang-orang yang juga menghiasi hari-hari mereka dengan yang namanya gurawan dan candaan. Disebutkan dalam sebuah riwayat, kanu yatabadahuna bil bittikh. Sahabat-sahabat Nabi itu kadang-kadang bergurau dengan cara saling melempar kulit semangka. Bayangkan, mereka bergurau itu dengan melempar saling melempar barang, saling melempar sesuatu. Yaitu dengan menggunakan kulit semangka yang selesai mereka santap. Jadi mereka saling lempar dengan tujuan untuk bercanda. Tapi dijelaskan dalam riwayat ini, wa idza hazabahu amrun kanuri jalan. Akan tetapi, apabila mereka sudah berada dalam kondisi yang serius, mereka akan berubah menjadi laki-laki sejati yang tidak kenal yang namanya bercanda dan bergurau. Dalam hal-hal yang sifatnya menuntut, mereka harus serius di dalamnya. Begitu sahabat Nabi SAW, jadi mereka menyelingi hari-hari mereka itu dengan yang namanya candaan dan gurauan. Mereka tertawa, mereka tersenyum, mereka riang, mereka bergembira. Tapi kalau sudah Urusan yang dipikirkan itu adalah urusan akhirat Urusan surga Urusan neraka Urusan ibadat Maka engkau tidak akan menemukan mereka Kecuali orang yang paling serius mengejar surga Paling serius menjauh dari neraka Dan paling serius Dalam menjalankan ibadah kepada Allah Subhanahu wa ta'ala Abdullah bin Umar radhiyallahu ta'ala anhumah Beliau pernah ditanya Oleh tabi'in mengenai aktivitas sahabat. Beliau ditanya, hal kana sahabatu yadhakun? Apakah sahabat-sahabat Nabi itu juga tertawa? Apakah sahabat-sahabat Nabi itu juga riang gembira? Maka beliau menjawab, "Na'am. Sahabat-sahabat Nabi tertawa. Akan tetapi, iman di hati mereka itu ibarat gunung yang kokoh yang tidak bisa diguncang dengan keraguan." Wa dan demikianlah sahabat-sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam yang mereka meneladani Nabi SAW dalam berinteraksi Yang tidak mengosongkan interaksi mereka dengan sesama Dengan yang namanya gurauan dan, dan candaan Permisa Nabawi TV Yang dirahmati oleh Allah SWT Atas manhaj inilah Atas cara hidup inilah Para tabi'in Wa tabi'ut tabi'in Meneladani Nabi Dan sahabat-sahabat beliau Sehingga kita dapati sebagian di antara para tabi'in orang-orang yang terkenal sebagai orang yang suka bercanda namun tetap dengan batasan-batasan yang ditoleransi oleh syariat Islam. Disebutkan bahwasanya suatu hari ada seorang laki-laki yang mendatangi Abu Hanifah kemudian menanyakan persoalan yang ia hadapi kepada sang imam Imamul A'zam Abu Hanifah Faqihul Iraq Faqihul Baghdad, seorang ahli fikih yang sangat luar biasa, pendiri madhab Hanafi. Beliau ditanya oleh laki-laki yang datang kepadanya. Wahai imam, aku lepas pakaianku. Kemudian aku masuk ke sungai. Kira-kira aku harus menghadap ke arah mana? Ke arah kiblat atau ke arah tempat lainnya? Lalu sang imam menjawab dengan guyonan. Beliau pun menjawab dengan candaan. Hendaklah engkau menghadap ke arah pakaianmu di mana engkau letakkan. Karena aku khawatir pakaianmu dicuri saat engkau mandi. Itu jawaban jenaka dari Al-Imam Abu Hanifah. Jadi mereka orang-orang yang luar biasa ini pun kadang-kadang menyelingi hari-hari mereka dan jawaban atas persoalan yang ditanyakan kepada mereka dengan gurauan dan dan candaan. Dan termasuk seorang imam besar, ahli hadis dan ahli fikih yang terkenal sebagai sosok yang suka bercanda adalah Al-Imam Ash-Sha'bi Rahimahullahu ta'ala Suatu hari Al-Imam Ash-Sha'bi Pernah diajukan sebuah pertanyaan Yang cukup nyeleneh Yang agak ngawur Beliau ditanya oleh seseorang Apakah Iblis itu mempunyai keturunan? Beliau menjawab, iya Dalilnya adalah firman Allah Afatat takhidunahu Wadzurriyatahu Apakah kalian menjadikan Iblis dan keturunan-keturunannya sebagai awliya, sebagai teman setia, sebagai sosok yang kalian patuhi. Jadi berdasarkan ayat ini, beliau mempunyai kesimpulan bahawa iblis itu punya keturunan. Lalu laki-laki ini bertanya lagi, lalu siapa nama istrinya iblis? Beliau pun menjawab, itu adalah pernikahan yang aku tidak diundang. Sehingga aku tidak tahu siapa nama istri dari iblis. Inilah jawaban-jawaban dari orang-orang besar sekelas Al Imam Syabi rahimahullahu taala. Jadi beliau sering mendapatkan pertanyaan-pertanyaan yang kemudian beliau jawab dengan jawaban yang memuat candaan dan guyonan. Imam Abu Hanifah suatu hari juga pernah ditanya oleh seorang laki-laki mengenai sunnah mengusap janggut ketika wuduk. Orang ini bertanya kepada Abu Hanifah, apa yang aku harus lakukan? Ketika aku hendak mengusap janggutku saat berwuduk, beliau menjawab, engkau tinggal mencelupkan tanganmu ke dalam air, kemudian menyelak-selakkan jarimu ke janggutmu. Itulah sunnah dalam persoalan mengusap janggut ketika wuduk. Kemudian laki-laki ini berkata lagi, tapi aku khawatir janggutku tidak basah kalau dilakukan dengan cara seperti yang engkau jawab tadi. Ini merupakan salah satu sikap berlebihan dalam masalah berwuduk karena khawatir tidak basah janggut jadi dia mengatakan cara yang disebut oleh Abu Hanifah tadi cara yang tidak tepat padahal itulah yang sesuai sunnah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam maka beliau pun menjawab kepada laki-laki ini karena dia ini di dalam dirinya terdapat sikap ekstrim berlebihan dalam menjalankan ibadat beliau pun mengatakan kepada laki-laki tersebut kalau engkau khawatir janggutmu tidak basah dengan cara yang aku ajarkan tadi, maka rendam saja janggutmu di malam hari supaya dia terus dalam keadaan basah. Inilah Abu Hanifah rahimahullah taala yang bagaimana beliau itu kadang-kadang menyela-nyelai kesariannya dengan bercanda. Tapi kalau beliau dalam keadaan yang menuntut beliau harus serius, jangan ditanya bagaimana serius dan fokusnya beliau dalam kondisi tersebut. Dalam sebuah riwayat disebutkan Ketika beliau sedang berada di masjid untuk solat isya berjamaah, didapati imam di masjid tersebut sedang membaca surah al zalzalah, surat yang bercerita tentang kiamat dan kengerian yang ada di dalamnya. Selepas solat, semua jamaah pergi untuk kembali ke rumah masing-masing, sementara imam Abu Hanifah masih terlihat duduk termenung di dalam masjid. Ada yang beliau fikirkan ada yang sedang beliau bayangkan dalam duduk tersebut orang yang menjadi pengurus masjid ketika ingin memadamkan lampu dan meninggalkan masjid mendapati Abu Hanifah sedang duduk sendirian dan termenung ia pun berkata dalam hati biarkan laki-laki ini menyelesaikan hajatnya kalau nanti ia pergi meninggalkan masjid dia yang akan memadamkan lampu apa yang terjadi ternyata ketika laki-laki ini kembali ke masjid menjelang azan subuh Dia dapati Imam Abu Hanifah Masih duduk di tempat yang tadi malam beliau berada di sana Tidak berpindah sama sekali dari tempat tersebut Kemudian laki-laki ini pun mendekati lampu yang sudah padam dengan sendirinya Karena minyak yang habis Melihat kedatangan laki-laki ini Abu Hanifah pun beranjak dan berkata Apakah masjid akan ditutup? Ternyata beliau tidak sadar bahawa beliau telah duduk di masjid semalaman penuh. Maka laki-laki dia menjawab, "Tidak. Sekarang sudah mendekati azan subuh. Engkau telah duduk di masjid selama semalaman." Lalu Abu Hanifah berkata, "Uktum anni. Tutupi apa yang kau lihat dari aku. Lihatlah, kalau beliau berada di momen serius, beliau akan melakukannya dengan keseriusan yang penuh. Inilah contoh dari para salaf kita dalam beretika ketika mereka bercanda. Pemirsa Nabawi TV yang dirahmati oleh Allah Dari penjelasan yang tadi telah kita uraikan Maka bisa kita ambil sebuah kesimpulan Bahwasannya bercanda itu hukumnya mubah Boleh Bahkan kalau kita niatkan untuk meneladani Dan meniru apa yang pernah dilakukan oleh Rasulullah Maka bercanda menjadi sesuatu yang sangat dianjurkan Namun tentu Dalam bercanda itu harus ada batasan-batasan yang kita jaga dan da dan tidak kita lampaui. Di antara hal-hal yang kita dilarang untuk kita jadikan sebagai bahan candaan adalah hal-hal yang menyangkut syiar-syiar agama. Oleh sebab itu, jangan pernah bercanda dengan membawa-bawa syiar agama. Sangat disayangkan kita melihat ada sebagian orang yang membuat konten hanya untuk mendapat penonton yang banyak, untuk mendapatkan like dan yang sejenisnya. Tapi ia melakukan konten tersebut, menayangkan konten tersebut atau membuat konten tersebut dengan cara menggunakan agama, dengan mempermainkan salat, bercanda di dalam salat. Bahkan kami pernah melihat ada orang yang ngeprank, mengguyon atau mencandai orang lain dengan azan maghrib ketika waktu azan belum masuk ia kencangkan suara kemudian dia buka rekaman azan maghrib terdengarlah seisi komplek bahwa azan telah berkumandang akhirnya orang-orang mengira itu adalah azan maghrib sungguhan sehingga mereka pun mulai membatalkan puasa dan ini sungguh tindakan yang sangat tidak beradab dan tidak beretika dan itu akan Mendatangkan dosa bagi pelakunya. Jadi kalau kita ingin bercanda, maka jagalah candaan kita agar tidak membawa hal-hal yang menyangkut urusan agama. Dan di antara etika bercanda berikutnya, tidak dilakukan secara sering, secara rutin, didawamkan, sehingga menjadi identitas diri seseorang yang sering melakukannya. Bercanda itu baik, tapi dilakukan dengan tidak terlalu sering. dan tidak didawamkan. Sebagaimana itu yang dicontohkan oleh Rasulullah dan para sahabat-sahabat beliau. Ridwanallahu alaihim. Dan juga hal yang penting untuk kita jaga ketika kita bercanda. Hendaklah candaan kita itu tidak mengandung unsur kebohongan. Kita tidak boleh berbohong dalam bercanda. Mengatakan sesuatu yang tidak ada. Hanya dengan niat bercanda dan bergurau. Sungguh berdosa orang-orang yang mengarang-arang sesuatu hanya untuk mendapat gelak tawa dari orang-orang yang mendengarkannya, sebagaimana Rasulullah SAW bersabda: Wa'ilun lilladi yuhad nas celaka bagi orang-orang yang menyampaikan sesuatu kepada orang lain dengan cara berbohong agar tujuannya mereka tertawa setelah mendengar ceritanya, celakah mereka celaka mereka kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaitu orang-orang yang mengarang-arang cerita untuk membuat orang lain tertawa saat mendengarnya. Jadi dalam bercanda hal yang patut untuk kita perhatian perhatikan adalah tidak ada unsur kebohongan di dalamnya. Kemudian di antara etika bercanda yang diajarkan dalam Islam adalah hendaklah dalam candaan kita tidak ada yang namanya pelecehan terhadap orang lain. Sering kita melihat ada orang yang menjadikan aib yang ada pada temannya sebagai bahan candaan. Itu adalah perbuatan yang sangat tercela. Kalau kita melihat teman kita ini matanya tidak sempurna atau mulutnya tidak sempurna atau kakinya tidak sempurna, jangan gunakan ketidaksempurnaannya itu sebagai bahan candaan. Itu merupakan hal yang dilarang. Candaan yang tadinya diniatkan untuk menghibur suasana malah menjadi biang dosa kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi jangan pernah menjadikan kekurangan orang lain sebagai bahan guyonan dan bahan candaan kita terhadap sesama. Dan di antara hal yang tidak boleh kita jadikan sebagai bahan candaan juga adalah dengan cara menakut-nakuti. Kita sering melihat konten prank di mana orang yang Ngeprank ini menakut-nakuti orang yang melintas atau melewati jalan di mana mereka ini melakukan kegiatan prank tersebut. Ini hal yang sangat dilarang. Rasulullah SAW membenci perbuatan tersebut. Dan Rasulullah SAW mengingatkan, kalau seandainya kita ingin melakukan candaan, jangan sampai ada unsur menakuti. Suatu saat dalam sebuah perjalanan perang, ada seorang sahabat Nabi SAW yang sedang tertidur. Dengan busur panah yang ada di sampingnya, kemudian sebagian sahabat Nabi SAW ingin mencandainya dengan mengambil busur panah milik sahabat ini, kemudian menyembunyikannya. Ketika sahabat ini terbangun, dia terkejut melihat busur panahnya yang hilang, lalu yang lain pun tertawa terbahak-bahak, dan Nabi pun kemudian menegur sahabat-sahabat yang melakukan perbuatan itu. Di sini kita bisa mengambil kesimpulan bahwa mencandai orang, ngepreng orang lain. dengan cara menyembunyikan barang miliknya merupakan hal yang terlarang dalam bercanda. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala menjadikan pertemuan kita kali ini menjadi pertemuan yang diberkahi oleh Allah Subhanahu wa taala. Semoga kita bisa mengisi hari-hari kita dengan gurauan dan candaan yang ala kadarnya sesuai dengan petunjuk Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala senangkan hati kita bahagiakan kita di dunia dan akhirat dan mudah-mudahan Allah terima segenap aktivitas ibadah kita di bulan Ramadan ini amin ya rabbal alamin mungkin ini yang bisa kami sampaikan mudah-mudahan Allah berkahi kita semua amin ya rabbal alamin wabillahi taufik wal hidayah assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh